O laengz zingh haic Tin-Hungh, ih hnoi mbuo duqv aengx duqv buangh yiem naaiv video da'faam norm. Naaiv norm da'faam norm video yie se lengc jeiv nyei gorngv taux dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei caux maiv sienx nyei. Maiv sienx nyei hnangv haaix zoux, maiv sienx nyei se oix zuqc maaih buo nyungc longc jienv nyei. Nyungc sienx nyei ni, sienx nyei yaac fih hnangv nyei oix zuqc maaih buo nyungc longc jienv. Gorngv taux mbuo maiv sienx nyei, buo nyungc longc jienv weic haaix nyungc? Weic zuqc mbuo oix zuqc longc jienv da'yietv nyungc mbuo se benx oix zuqc longc auv longc nqox. Mbuo oix zuqc maaih tengx mbuo nyei i hmuangv nyei mbu'ndongx qangx nyei gong oc. Hnangv haaix i hmuangv mbu'ndongx qangx fai nyei gong. Da'yietv nyungc longc jienv, mbuo zuqc hoqc duqv siou ging oc. Mbuo hoqc duqv siou ging, doix zuqc jueiv maaih lamh mun sin jorm, mbuo yaac haih siou ging. Doix zuqc ga'naaiv haeqv zuqc mbuo haih tengx ninh siou ging oc. Da'nyeic nyungc longc jienv se mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo se tim haaix dauh, fai auv-jueiv tim haaix dauh, mbuo nyei hmuangv doic tim haaix dauh. Liuz lorqc nor meih mbuo mingh lorz mienh mbouv guaax, meih mbuo yaac haih gorngv cuotv bun mienh muangx gorngv meih mbuo nyei hmuangv doic haaix dauh tim haaix dauh, mbuo gorngv cuotv bun mienh muangx oc. Da'faam nyungc longc jienv weic haaix nyungc? Da'faam nyungc longc jienv meih mbuo oix zuqc haih koi meih mbuo ganh nyei jaa-fin-daan oc. Se gorngv mbuo mv haih koi jaa-fin-daan, meih mbuo lorz mienh sipv zuangx mienv fai zuqc koi jaa-fin-daan, taux zuqc wuov dauh mienh mv haih koi jaa-fin-daan, mv haih zieqv nzaangc, mbuo zengc ganh mingh lorz dauh daaih koi jaa-fin-daan oc. Mv baac mbuo sipv yietc zorqv mienv, mbuo zuqc lorz i dauh mienh oc hnangv nor. Mangc gaax, sienx Tin-Hungh nyei jauv-louc hnangv haaix. Sienx Tin-Hungh yaac zuqc maaih buo nyungc longc jienv. Longc jienv jiex se da'yietv nyungc oix zuqc haih daux gaux. Auv yaac haih daux gaux, nqox yaac haih daux gaux, fu'jueiv yaac haih daux gaux, mbuo zuqc hoqc daux gaux. Da'nyeic nyungc longc jienv ni oix zuqc hnangv haaix? Da'nyeic nyungc longc jienv mbuo oix zuqc hiuv Ging-Sou. Mbuo yaac oix zuqc dorh Ging-Sou nyei waac zanc jienv yiem mbuo hnyouv zaangc, yaac oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei qaqv oc. Da'faam nyungc longc jienv zoux haaix nyungc? Da'faam nyungc longc jienv se mbuo oix zuqc mingh zoux leiz-baaix oc. Mouz dauh mienh mbuo sienx Tin-Hungh daaih mbuo zuqc zoux leiz-baaix. Se gorngv mbuo mv zoux leiz-baaix nor, za'gengh aqc nyei oc. Ndo wuov mbuo zuqc mingh zoux leiz-baaix yaac ceng Tin-Hungh, yaac bun mienh daux gaux weic laanh, daux gaux weic laanh fai laanh tengx laanh nyei oc. Hnangv naaiv nor, oix mbuox taux meih mbuo mienh muoz-doic aac, yie jangx zuqc yie ganh zinh ndaangc yie sienx Tin-Hungh mv baac yie haih tengx mienh siou ging nyei, yaac haih wuov zoux deix baav mienv nyei jauv oc, hiuv duqv deix baav mienv nyei jauv nyei oc. Mv hiuv camv, mv baac deix baav hiuv nyei. Ih hnoi yie oix mbuox taux meih mbuo yietc zungv se nzauh heix zuqc meih mbuo maaih deix mbuo yangh loz-jauv mv baac mv hiuv. Se gorngv meih mbuo mv hiuv nor, mbuo oix zuqc hoqc hiuv oc. Fai meih mbuo yangh loz-jauv aqc nyei nor, meih mbuo gunv daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei jauv za'gengh maiv aqc, za'gengh bun mbuo hec nyei oc. Se gorngv meih mbuo haaix dauh maiv gaengh sienx mv baac meih mbuo haiz maaih kouv naanc, maaih you-nzauh liemh zeih mbuo hnamv maiv tong, mbuo gunv daux gaux. Daux gaux za'gengh hec nyei, mbuo gorngv baeqc waac hnangv. Meih mbuo gorngv heuc Tin-Hungh tengx meih mbuo zoux haaix nyungc fai hnangv haaix nor, Tin-Hungh ziouc a'hneiv nyei oix tengx meih mbuo oc. Hnangv nor laengz zingh nor mbuo mangc yiemc Ging-Sou oc. Yiem naaiv Yu^ndaa Ging-Sou 20 wuov yiemc oc. Ninh se hnangv haaix nor gorngv mbuox mbuo yaac njaaux mbuo se yiem naaiv aqv. Ninh gorngv, Hnamv nyei gorx-youz aac, oix zuqc yiem meih mbuo sienx nyei cing-nzengc doz ceix ganh jiez daaih, yaac oix zuqc kaux Singx Lingh nyei qaqv daux gaux. Hnangv nor ninh gorngv jienv nyei, mbuo zuqc daux gaux. Mbuo sienx nyei, sienx Ziouv nyei mienh aac, meih mbuo mienh muoz, oix zuqc longc jienv nyei daux gaux, oix zuqc hoqc daux gaux oc. Laengz zingh camv. Se gorngv meih mbuo mienh muoz buatc yie norm video gorngv daaih mv puix duqv yaac mv zuqc fai mv horpc meih mbuo, se tov meih mbuo guangc zuiz bun yie oc. Aengx borqv dieh norm video oc. Laengz zingh camv. Laengz zingh camv.